kita baca roti berhadaplah al-fatihah ya Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi al-kiram al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la yawduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azhim آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلٌ آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا
يا ذا الجلال والإكرام من ساعد دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اقضي شر الظالمين يا قوي يا متين اقضي شر الظالمين يا قوي يا متين اقضي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين شر المولين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المولين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المولين يا علي يا خبير يا علم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا خبير يا علم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا خبير يا علم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وبهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيدنا المهجر إلى الله أحمد بن عيسى وإلى روح سيدنا صادق الأعظم الفقيه المقدم محمد بن أبي علوي وجميع سادتنا آل أبي علوي وأصولهم وفرائهم وإلى أرواح سادتنا الصوفية أينما كانوا حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها وخصوصا إلى روح سيدنا صهيب الراتب قل بالإرشاد وغوث العباد وبلا العبد وعبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفرائهم وأن الله يعني درجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونبحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى أرواح كافة عباد الله الصالحين وولينا ومشايخنا بالدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم يرحمهم يفرج كرب المسلمين ويشفي ما
مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويلعنهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويقي نواهيهم شر الفتن والمهن والمغلين والمتعدين من قريب او بعيد ويلقي اسعارهم ويغسر انصارهم ويعود كل سيل منا ومنكم سوله على ما يرى الله ورسوله ويفقه علينا فقه العارفين ويخدم لنا بالحسنى وهو راض عنا بخير ولطف وعافيه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهلك الستر عنا وعافنا واعف عنا وخذنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهلك الستر عنا وعافنا واعف عنا وخذنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهلك الستر عنا وعافنا واعف عنا وخذنا حيث كنا. يسر الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه واله وسلم خيرا. يسر الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه واله وسلم ما هو اهله. يسر الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه واله وسلم خيرا. يسر الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه واله وسلم ما هو اهله. يسر الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه واله وسلم خيرا. يسر الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. قلت بالبداية والنهايات خليفة الله بخزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونبعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الحديث السابع عشر حديث yang ke-17 عن أبي أمامة البهلي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مرض العبد المؤمن. Apabila sakit seorang hamba yang beriman kepada Allah. Jadi orang ini sudah belajar sifat 20 beriman narannya. Paham arti ikhlas. Garing orang ini. Amarallahu ta'ala al-malaikata. Allah menyuruh para malaikat. Jadi malaikat-malaikat ada seikung tuh, banyak disuruh Tuhan. Apa suruhan Allah Ta'ala? Aniktubu li'abdi. Tulislah oleh kalian untuk hambaku itu. Ahsana makana ya'malu, yang bagus-bagus. Makana ya'malu, yang dia kerjakan. Fisihati warroha, waktu sihatnya dan waktu lapangnya. Nah ini
dalil. Jadi kita waktu sihat rajin menuntut ilmu, waktu lapang kadada aur, kadada gawian ini itu segala macam cangkal menuntut ilmu, cangkal bawirid, wiritan selawat seini, istighfar seini, ratib seini dibaca, wayah sihat. Lalu garing, garing ini naranjingin garing, mengikuti tasbih, menggitir tangan, garing narannya, kepala kada nyaman, katiganya kepala tuh kada nyaman, kepala atas lintohot lawan kepala nintoh, kada nyaman garing-garing, digawil-gawil sudah kada hakunnya. Nah, karena kada nyaman lo kok ibadah kita ini berkurang pada biasa, menuntut ilmu kada kawa duduk mau kepala anak berabah aja terus. Nah, maka orang ini walaupun garing tetapi waktu sihatnya inya cangkal beramal menuntut ilmu, maka disuruh para malaikat, para malaikat disuruh oleh Allah untuk menulis bagi hamba itu apa yang dahulunya cangkali waktu sihat dan waktu lapang, tulis jainya anggap kayak mengerjakan juga waktunya garing ini. Nah, itu kebaikannya tuh. Jadi kita tampulu masih sihat ya Allah. Wah, menuntut ilmu kena bila garing, sebab kita ini pasti ada garing kan, mau sihat harus. Pasti kena ada waktu yang uyuh nih tuh. Nah, tampulu sihat kita menuntut ilmu cangkal, ibadah cangkal, bawirid cangkal. Kena wayah garing santai aja kita. Ditulis Tuhan juga nang kaya kita sihat. Nah. Amun wayah sihat bang sudah pangulir pada holo. Napa yang ditulis? Wayah garing. Paling bercita-cita kena aku boleh sihat ya. Ustainya aja malaikat. Nah, ya kalau kainnya bila aku sihat ya kainnya. Itu pertama. Jadi alhamdulillah kita bilainya wayah sihat nih cangkal ya kalau alhamdulillah benar. Tapi jangan bang berdua garing kada boleh juga. Berdua garing jangan. Mana mencoba yuk aja. Wa fi khabarin akhar, di hadis yang lain. Idza maridul abdu al mu'min, apabila sakit seorang hamba yang beriman, wal ammatul mu'minatu, atau seorang perempuan yang beriman, ba'asallahu ta'ala ilaihi arba'atan minal malaikah, Allah mengutus kepada orang yang garing ini, baik laki-laki maupun perempuan, 4 malaikat. Qoblal marad, sebelumnya garing. Jadi ini cagar garing, ketahuan Tuhan. Sudah kan Tuhan dalam ilmu Allah Ta'ala. Maka diutuslah malaikat 4 orang. Bila kita pina sesakit kepala, nah ya kalau cagar garing itu, maka 4 orang malaikat diutus oleh Allah Ta'ala. Fayamurullahu Ta'ala ahadahum, maka Allah menyuruh salah satu dari malaikat itu, ayakhudha quwatahu, mengambil kekuatan hamba ini. Kekuatannya diambil. Faya khuduha bi amrillahi ta'ala, maka malaikat itu mengambil kekuatan si hamba yang hendak garing tadi. Faya du'apu, maka lemahlah dia. Nah ya Allah, jadi orang garing biasanya lemah. Biasanya gancang mbak angkat. Dapatnya garing, lemah Allah. Satu, jadi ciri khas orang garing, lemah. Mun bapak dah garing kuat, nah lain lagi kisahnya tuh. Waya umur saniya, dan Allah menyuruh malaikat yang kedua, ayakhudha ladzata ta'am min famihi, untuk mengambil lezatnya makanan dari mulutnya. Nah, orang garing nantinya rasa hanta aja kita. Kita sihatnya hanta juga, hendak tarus. Kalau nya orang garing ini asli hanta, manis padahal hanya pahit. Nah, orang garing, karena apa rasa kayak itu rasa ubah? Memang diambil rasa nyaman di mulutnya itu oleh malaikat. Tahu sudah kita, siapa yang mengambil rasa ini tuh? Oh, sekalinya malaikat yang mengambil. Jadi kayaknya bila rasa ubah rasa, jangan menyalahkan makhluk ya kalau malaikat ampun gawian, Allah yang menyuruh. Wa ya'muru salisa, dan Allah menyuruh malaikat yang ketiga, ya khudha nura wajhihi, untuk mengambil cahaya wajahnya. Fa yakunu musfarul wajhi, maka jadilah si hamba yang garing tadi pucat wajahnya. Pucat di kita musfarul wajh artinya kekuning-kuningan, maksudnya pucat. Kurang garing ya kalau pucat. Mata pina sayu, bibir pina biru. Nah, kurang garing tuh. Lawan tuh tunjuk mengaji kin pian kada mau, kada menungkat. Kurang garing ini sudah ulun pengalaman sudah.
Dasar bujur asli kada ujur habar lagi tuh. Pina kaya raja tawadu. Kada tawadu lagi raja tawadu. Tawadu benar. Ada tahu di kisah tuh, Bang? Han. Wa ya'mur Rabi'a, dan Allah menyuruh malaikat yang keempat ayakhudha jami'a dzunubihi, untuk mengambil seluruh dosa-dosanya. Nah, ini malaikat yang keempat nih. Disuruh Allah mengambil seluruh dosa-dosanya. Fayakunu thahiran, maka si hamba tadi jadi bersih anil dzunub, dari dosa-dosa. Jadi empat macam yang diambil wayah kita garing itu, pertama rasa lezat makanan kada nyaman lagi. Kedua, awak lamah kekuatannya diambil. Ketiga, muha pucat berseri-serinya diambil Tuhan. Yang keempat diambil malaikat. Yang keempat, dosa-dosa diambil para diambil malaikat tadi. Empat macam tadi. Nah. Fa idza aradallahu ayyashfiyahu, apabila sampai waktunya Allah menghendaki orang tersebut sembuh. Sampai waktunya sembuh, biar kada berobat, mun sampai waktunya pasti sembuh. Tapi jangan kada berobat. Kenapa? Kita bila kada berobat berarti kada melaksanakan perintah Allah itu aja. Etikat Ahlus Sunnah wal Jamaah, obat kada menyembuhkan penyakit. Yang menyembuhkan penyakit Allah dengan kudratnya. Nah, ketika kita minum obat garing, berarti Allah yang menyembuhkan. Obat cuma sabab yang kada memberi bakas di kita. Sabab yang tunduk atas kehendak Allah Ta'ala. Nah, lalu kita bawa obatnya kemana-mana cangkal, kenapa? Nah, itu pang tadi disuruh Tuhan itu aja. Amun kada hakun bawa obat, bang, gara-gara keyakinan tajak benar, itu syaitan narnya. Tadulu iblis itu itu. Iblis memang kayak itu sudah. Oleh berhari tajak keyakinannya lawan Tuhan. Tama kada masih. Nah itu tuh. Jadi jangan hendak jadi the next iblis ya kalau. Kalau bang hendak jadi generasi iblis. Nah kayak itu tadi. Sebuku narannya. Amun Allah hendak menyembuhkan orang itu karena sampai waktunya sembuh. Ya amurullahu ta'ala al malaka. Allah menyuruh para malaikat. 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 Malakun tuh satu malaikat. Kalau malakani dua malaikat, kalau malaikatun, malaikat malaikat, terpaling dah. Ya. Alladzi akhadha quwwatahu, maka malaikat yang mengambil kekuatan si orang tadi disuruh Tuhan bi ayyadafa'aha ilaihi, untuk mengembalikan kepada si hamba tadi. Lalu pinang garing ni ampih sembuh, lalu pinang kuat. Pina mah urak ya kita. Kada kawan pina terlihat itu cugat juga sama. Nah, kekuatannya timbul. Tadi boleh kakan malaikat. Wa ya'murul malakal ladzi akhadha ladzata ta'am, dan Allah menyuruh malaikat yang mengambil lezatnya rasa makanan tadi bi ayyad ba'aha ilaih, untuk mengembalikan kepada orang itu. Nah, lalu beganjang makan, ujar orang anu kamaruk kah? Ya kalau megaring lawas beganjang makan, nah, itu mana tadi? Rasa nyaman bakajut. Wa ya'murul malakal ladzi akhadha, dan Allah menyuruh malaikat yang mengambil nura wajhihi, cahaya wajahnya, biayadfa'ahu ilaihi, untuk mengembalikan kepada orang itu. Nah, lalu pina berseri-seri aja kita. Muhanya tadi. Mau pina pina riang gembira, ampih panggari. Wala ya'muru, nah wala yang keempat. Wala ya'murullahu ta'ala al-malaka alladhi akhadha dhunubahu, dan Allah tidak menyuruh malaikat yang dulunya mengambil dosa-dosanya ayyadafa'aha ilaihi, untuk mengembalikan kepada orang itu. Jadi empat diambil, tiga dibulikakan, satu kada disuruh dibulikakan, yaitu dosa-dosa orang tadi. Nah, itu kemurahan Allah Ta'ala. Fayakhiru al-malaku lahu ta'ala sajidan fayakulu. Maka si malaikat yang keempat yang menganggur dari gawian tadi, kan kada begawiannya nih. Kada mengambil ya kalau. Ya kada membulikakan dosa nih. Jadi ujari malaikat yang kada membulikakan dosa, kada disuruh Tuhan membulikakan dosa nih nih. Fayakhiru tersungkur sajidan sujud lawan Allah Ta'ala. Fayakulu, yuhai Allah, ya Rabb. Wahai Tuhanku, kunna arba'ata amlakin minal malaikah, kami semalam dapat bertugas mengambil. Nah, fi amrika, mengerjakan perintah engkau. Pamartahum bi ayyusallimu ma khaduhu minhu. Dan yang ketiga lain dari ulun tu, pian suruh membulikakan apa yang dahulu mereka ambil. Palam ta'murni,
dan engkau kada menyuruh ulun bi an adafa ilaihi ma khaltu min adzunub, yang dahulu ulun ambil kada pian suruh memulihkan yaitu dosa-dosa itu. Kenapa? Wahai Allah, jin malaikat tadi batakon nih. Nah, fa yaqulu rabbu jalla jalaluh, maka Allah menjawab. Jin Allah taala, la yuhsinu min karami, kada patut benar aku yang begelar pamurah nih. Bahasa kita Banjarnya jinlah, la yuhsinu min karami, kada patut benar aku yang beisi asma, beisi naran pamurah nih nah. An amuraka antarudda dzunubahu, bahwa aku membulikakan dosanya ke orang nintu, ba'da ma at'abtu nafsahu, padahal aku sudah menyakiti awaknya. Garing tadi awak lemah ya, kalau apa at'abtu nafsahu tuh aku sudah menyusahkan badannya. Pi fil marad, karenanya garing. Jadi orang garing tuh memang ada depan nyamannya orang garing ini ya, kalau kada nyaman. Nah, karena kada nyaman itu kenapa? Memang disusahkan oleh Allah Taala orang garing ini. Karena disusahkan Allah Taala, jadi Allah Taala aku asa kada patut benar memulihkan dosa ke orang itu. Karenanya sudah uyuh wayah garingnya. Nah, ya gulul malak, maka malaikat yang keempat tadi batakun, ya Rob, ayu syai'in asna'u biha. Imbah itu pang, ini dosa yang ini yang ini tentang dosa si Anang ini nah diapai? Kemana ulun memulihkan? Iya kula. Kamana mulihkan dosa yang ini nih? Nah, fa yaqulu lahu ar-rabbu azza wa jalla, jar Allah taala, idhab, pergilah nyawa, watraha fil bahri, dan lemparlah dosa-dosa si hamba itu di laut. Nah, makanya laut tuh pian berbahaya, hati-hati. Padang kumpulan dosa di dalam situ tuh. Nggih. Paya dhahabul malaku, maka malaikat tadi pergi menuju laut. Waya terahuha bil bahri, dan dilimparnya dosa-dosa itu di laut. Nah, makanya padang-padang bubuhan kerajaan-kerajaan jin pun di laut enaknya. Di situ padangnya. Waya khluqullahu ta'ala, dan Allah menjadikan mintil kadzunub, dosa-dosa itu, timsahan buhaya bil bahri. Jadi buaya, sangat jadi buaya laut bang lah. Lain buaya rawa ya kalau. Ya kan di laut gugurnya. Dosa tadi. Jadi buaya, bila ada buaya di laut, yang jangan itu dosa yang pian garing semalam. Ya kan? Nah, jadi buaya. Pemahamannya kenapa? Di laut itu ada buayanya. Dan kada mau habis. Sebab kita anak Adam ini begawi dosa terus. Kena garing, ada pulang buayanya. Biar diburu kayak pajak, tetap ada buaya di situ. Nah, itu. Walau irtahala ilal akhirah, seandainya inya bang habis umur nih berangkat ke akhirat si garing tadi, yakhruju minat dunia, maka keluarlah ia dari dunia, fahiran minat dunub, bersih dari dosa. Nah, cuma di sini tafsirnya minas sawair, dosa-dosa kecil habis. Dosa besar bang habis juga bila inya bertaubat. Cuma ujar ulama, kurang menafsirkan ke bawah lagi sedikit. Kebiasaannya bila sudah garing tuh orang lalu bertobat. Jarang kada bertobat bila garing. Sudah yang parah yuk. Kalau kopina aku mak. Kalau kopina. Nah, jadi orang walaupun yang dihapus dosa itu walaupun kada bertobat adalah dosa kecil dihapus, sedangkan dosa besar ini bisa dihapus bila kita bertobat dulu. Ada penyesalan, ada hendak menggawi lagi, imbah itu pulang, stop ya kita. Nah, biasanya itu terjadi wanya kita garing. Jadi bertaubat itu mudah kayak otomatis tuh nah. Garing, arunung hanya tapi kira bertaubat. Jadi itu hikmahnya garing tuh. Cakanya kita sihat-sihat aja. Rasa biasa aja lawan dosa itu. Karena garing lalu mau bertaubat, karena bertaubat maka bukan hanya dosa halus yang diampuni, dosa ganal pun diampuni. Nah itu tafsirnya tuh. Kama qala nabiyyu alaihi salatu wasalam, huma yaumin wa lailatin, panas demam sehari semalaman 24 jam. Kita kan bisa panas lah kok, panas dalam kah, panas apakah, demam tuh panas menggigil, rasa kada nyaman awak tuh panas sehari semalaman lawasnya. Kafaratu sanatin, menghapus dosa setahun. Nah, amunnya sebulan panas 30 tahun, mun 2 bulan
60 tahun, pian umur 60 tahun habis dosa. Ya Allah. Nah, alhamdulillah benar, makanya pian bila orang-orang garing yang garing belawas tenah, berbahan ya itu tuh orang yang dosa memang dihabisakan Allah Taala dosa sebelum meninggal dunia. Untung benar. Untung benar. Makanya bila orang tuh garing lawas, ada aja yang mau maharaku bujur-bujur memperhatikan yang maharaku ini diangkat Tuhan derajatnya nanti ya. Sebagai nurun. Asal bujur-bujur ikhlas. Kenapa? Karena yang diharaku ini waliyun min auliyaillah. Termasuk wali, cuma wali yang keempat inya kada tahu dirinya wali, urang kada tahu dirinya wali. Golongan yang keempat. Kada tahu sama kada tahu. Nah itu hikmah, hikmahnya lah. Wa huqiya diriwayatkan annahu kana fi bani Israil. Nah, zaman Nabi Musa nih. Ada rajulun, seorang laki-laki, fasikun fajirun. Fasik lawan fajirun nah kurang Nabi aja maksudnya. Kalau fasik inya menggawi dosa, merasa kada bersalah, rasa biasa ngintingakan lawan dosa. Kadanya melihat kemampuannya masih kuat, masih gagah. Nah. Fajirun bertampai-tampai lawan urang, bangga lawan dosa. Lalu orang ini laki-laki ini pas gagah-gagahannya ya kalau menggawi dosa betapa-tampai di tengah-tengah masyarakat karena ini jagau. Wa kana la yumtana'u minal fiski, dan maksiatnya ini kada kawa ditetangati ya kita, tidak bisa ditegah-tegah kepasikannya tadi. Sebab inya tadi jagau. Ada pina menakut tampilannya. Nah, layum tanau minafiski, kada yang kada kawa yang menangatinya aja kita. Wa ahlu baladihi ajizu an raddihi, sedangkan penduduk negerinya, oh berarti berdiam di kota nih, kalau balad itu kota berarti berdiam di kota, cari tadi kota Palangkan ini. Nah, ini penjagaunya. Nah, penduduk kotanya ajizu lemah an raddihi, untuk menolak kepasikannya an fiskihi, artinya kada sanggup melawan sidin ini sekehendaknya. Nah, lalu masyarakat kota itu atadarru'u ilallah, mereka sabarataan memohon sembahyang hajat, sembahyang ini berataan memohon Allah Ta'ala supaya dilepaskan dari kepasikan orang ini, dari kemaksiatan orang ini. Kenapa garang? Karena zaman Nabi Musa itu bila ada yang bermaksiat lambat bertaubat dalam sehari semalaman kada bertaubat, maka langsung didatangkan Allah Ta'ala api terbakar kampung. Langsung situ saya ini zaman Nabi Musa langsung kontan bala itu turun. Kita umat Nabi Muhammad ini kada kontan. Nah, itu kelebihan umat Nabi Muhammad ini. Kalau zaman Nabi Musa langsung punya, bila lewat 24 jam kada bertobat sekampungan terbakar. Nah, lalu si orang ini bermaksiat terang-terangan tapi kada wani yang menagurnya. Lalu mereka lawan Allah Ta'ala berdoa memohon nang kaya itu, kaya apa caranya supaya kami ini selamat dari murka Allah Ta'ala. Fa'ahallahu ta'ala ila Musa alaihi salam, maka Allah mewahyukan kepada Nabi Musa. Nabi Musa ini berdiam kada di kota Ninto, kota sebelahnya. Nah, anna fi bani Israila syaban fasikan, ujar Allah Ta'ala, Musa, di situ nah, di daerah kota sebelah, di sebelah kota kamu ada seorang pemuda yang fasik, yang durjana. Fakhrijhu min baladihim, usirnya dari negeri mereka. Nah, Nabi Musa ini jaga Allah kok. Hatta la taqa'un naru 'alaihim, sehingga mereka selamat dari serangan api supaya kampung mereka kada terbakar karena murka Allah Ta'ala. Nah, faja Musa alaihi salam fa akhrajahu, lalu datang Nabi Musa ke kota Ninto fa akhrajahu. Siapa maka lahir ini pian? Tapi Nabi Musa manang jagau. Jadi nabi ini beisi kekuatan 40 kekuatan pemuda penduduk surga. Itu nabi. Kekuatannya tuh. Nah, kayak itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seandainya sidin hendak melawan selesai sudah. Karena kekuatan para nabi ini kekuatan 40 laki-laki surga. Wa dhahaba syabu ila qaryatin, imbah dikaluarakan oleh Nabi Musa, diusir. Bakalah hijau depan dulu lah. Lo kalah si pemuda itu lawan Nabi Musa. Lalu si imbah diusir, pemuda tadi pergi. Ujar Nabi Musa, nyawa jangan ada di kota ini. Tasarah aja nak ke manakah?
Lalu pemuda tadi pergi ila qaryatin minal qura ka dusun. Jaka di palangkangni buka hai ketangkiling situ. Nah, ka dusunnya buka. Imbah buka ka dusun, fa amarallahu taala yukhrijahu min tilkal qaryah. Jar Allah taala wahai Nabi Musa, jangan juanya ada di dusun situ. Kalau urakan lagi. Nah, didatangi Nabi Musa pulang, diusir Nabi Musa pulang. Fa akhrajahu Musa alaihi salam min tilkal qaryah. Sehingga Nabi Musa mengusir dari kampung tadi pulang. Di kota diusir, di kampung diusir. Si pemuda tadi. Fa kharaja syabu ila mafazah ila mawdi'in laysa bihi khalqun. Lalu si pemuda tadi diberi waktu Nabi Musa, nyawa jari Nabi Musa jangan di kampung sini, tasarah nyawa kemana kah? Lalu si pemuda tadi berangkat ke tempat pengungsian, pengasingan, apa satu tempat yang terasing di sana. Model kayak ada penghuninya, tempat pengasingan ya kitanya baharin. Tapi bila ada orang misalnya karena yang pina kayak penyakit kustaka, apakah diasingkan? Nah, ada tempat pengasingannya nih tuh. Maka orang ini diusir ke tempat pengasingan. Ila maudhi'in, yaitu sebuah tempat laisa fihi khalqun, di situ kada ada makhluk, kada ada manusia aja kita. Wala tayrun, burung juga kada ada jua situ. Wala wuhusun, kada ada jua binatang buas. Cuma sawarangan di situ. Orang bajual sati kada ada. Bajual apa kada ada, beras kada ada. Berarti pemahamannya diusir untuk dimatiakan. Itu pemahamannya. Famarida zalika syabu fitilkal mafazah. Lalu si pemuda tadi minum kadada yang diminum, makan kadada yang dimakan, pada lintuk hagaring. Sorangan di tempat pengasingan itu. Walaisa indahu mu'inun yu'inuhu. Dan di sisinya tidak ada yang menolonginya. Laisa mu'inun yu'inuhu. Nah, fawaqa 'ala turab, jatuhlah orang tadi, si pemuda tadi ke tanah, tersungkur, uyuh, rabah, betilan tangan, di pengasingan tadi seorangan. Makan kada, minum kada, artinya tersiksa kita. Lalu waqala syabu fi maradhihi ai fi sakaratil maut. Walau si pemuda tadi waktu hendak menjelang meninggal dunia, si pemuda ini kan garing nihnya, tahu sudah pejang mati nih, kehausan, kelaparan segala macam. Lalu si pemuda tadi bapandir dengan kata-kata yang rendah, inya seorang yang mendengar kata-katanya ini, ibaratnya tuh merintih-rintih, menangis-nangis, ya Rob, wahai Tuhanku. Nah, laukanat walidati, seandainya mama ulun enda roksi ada di higa ulun, la rahimat ni, niscaya mama ulun tuh menyayangi ulun saat ini. Niscaya nyata udah menyayangi ulun, memerasi ulun. Wala bakat ala madillati, niscaya mama ulun tuh menangisi keadaan ulun yang hina sekarang ini. Cakanya ada tuh mama ulun di sini, ujarannya tadi. Walau karena walidi hadiran indi, seandainya abah ulun ada di sini juga, la'anani, niscaya seandainya ulun mati, nyatai membantu ulun. Wa ghassalani, memandihi ulun. Wa kafanani, dan mengkapan ulun. Tapi ulun ini mau mati, kena mati seorangan nih. Kada ada yang memandihi, kada ada yang mengkapani. Ujar si pemuda tadi. Walau kanat jauzati, seandainya istri ulun indi ada di higa ulun, labakat ala firaqi, niscaya menangisi ulun atas perpisahan, atas kematian ulun ini. Jadi si pemuda tadi nih. Nah, kan sadar narnya sudah pemuda ini. Menyadari long kesalahannya nih. Walau kanat auladi, oh berarti orang ini bisi bini, bisi anak, ialah. Walau kanat auladi, seandainya anak-anak ulun indi ada di higa ulun, labakau khulba janazati, niscaya mereka berataan menangis mengiringi jenazah ulun yang diantar ke pemakaman. Seandainya ada, wayaquluna, dan mereka pun pasti berdoa, Allahumma ghfir li walidina, ya Allah ampuni abah ulun, al-ghoribu yang terasing, al-do'ibu yang lemah, al-asiyu yang bermaksiat, al-pasiku yang bangga lawan kemaksiatan ini, al-matruhu yang terusir, min baldatin ila baldatin, dari satu kota ke kota yang lain, wa min baldatin ila qaryatin, dari kota ke kampung yang lain, wa min qaryatin ila mafazah, dan dari kampung ke tempat pengasingan ulun diusir. Yakhruju minat dunia ilal akhirah, ulun inah parak meninggal dunia sudah, keluar dari dunia ini menuju akhirat, ayisan, dalam keadaan putus asa, min kullil asya, dari segala sesuatu. Artinya kada ada lagi yang ulun harap-harapi Tuhan inah.
minta tolong lawan mama kadada, lawan abah mama abahnya kadada, lawan siapa-siapa kadada. Maka orang putus asa dari segala sesuatu illa. Nah, ini yang penting benar lah. Kecuali ulun masih ada yang ulun harap dari pian min rahmatillahi taala. Ulun sudah putus asa dari siapa-siapa, putus asa dari apa-apa, tapi ulun masih mengharap kasih sayang pian wahai Allah taala. Nah, ini yang disebut kalau istilah tasawufnya adzillu wal iftikhar namanya. Nah, adzillu wal iftikhar. Rasa bahajat benar lawan Allah. Nah, kalau ada rasa bahajat benar dengan Allah, maka orang ini bagian dari waliyun min auliyaillah. Kada mudah besi perasaan yang kayak itu. Yaqulu, lalu orang tadi berkata, berdoa nih. Tapi doanya ini karena inya beperasaan benar, jadi benar. Ya kalau nang kayak kisah dahulu kan, nang kayak kisah yang dalam orang ini dalam laut, dapat di tengah-tengah lautan. Ya kalau yang buaya tadi mengelilingi sudah. Nah, kada ada keingkutan, kada ada pelampung segala macam, pikirkan pian. Kemana lagi beingkut? Beingkut kepala buaya diingkuti. Maka seorang di laut, maka satu-satunya harapan hanya Allah. Nah, hanya Allah. Kada ada hati ini beritimat berpegang kepada yang lain. Ini disebut iftikhar narannya. Kalau kita masih yang di pinggir pantai, yang di rumah ini bujurai bertawakal sembetannya. Hanya Allah yang kita berpegangi aja. Keadaan belum takapit. Mau ya takapit lain juga. Nah, wayah takapit itu ada rasa di situ. Jadi orang ini mendapatkan rasa. Rasa bujur-bujur berpegang hanya kepada Allah. Lalu ujar sidin, Allahumma ya Allah, in qata'tani an walidati wa auladi wa zaujati. Pian sudah memutuskan ulun, mengasingkan ulun, menjauhkan ulun dari mama ulun, dari abah ulun, dari anak-anak ulun, dan dari istri ulun. Ulun sudah terusir, terpisah dari mereka berataan. Fala taqta'ni an rahmatik, maka jangan engkau putuskan ulun dari rahmatmu. Wah. Rintihan orang ini munajat narannya. Wahrokta qalbi bifirokhim. Wahai Allah, pian sudah membakar hati ulun dengan cara berpisahnya ulun dengan mereka. Hati ulun sudah terbakar. Fala tahrukni binarika, maka jangan engkau bakar ulun dengan api pian, dengan neraka engkau. Li ajli ma'asyati, karena maksiat ulun. Nah, itu anunya munajatnya aja kita. Ini munajatnya pian levelnya tertinggi pada doa. Kalau doa bisa ada perasaan, kalau munajatnya ada perasaannya. Fa'arsalallahu ilaihi, mendengar nang kaya itu, maka Allah mengutus kepada orang, kepada hamba yang hendak meninggal dunia ini, hawra'a ala sifati ummi, bidadari. Bidadari ini menyerupai mamanya. Wa hawra'a ala sifati zaujati, dan seikung bidadari pulang menyerupai istrinya. Ya sudah. Wa gilmanan, dan anak-anak ala sifati auladi, dan anak-anak yang menyerupai anak-anaknya. Diutus Tuhan. Kata empat itu toh. Wa arsala malakan, dan Allah mengutus seorang malaikat ala sifati abihi, menyerupai abahnya. Fajalasu, barataan duduk, indahu dihiga, si pemuda yang hendak meninggal dunia ini. Pabakau, dan barataan yang hadir yang menyerupai-nyerupai tadi nih, kisah menangis. Pabakau, menangisan ala syab, menangisi si pemuda ini. Nah, menangisi aja kita. Ya kan kita minta tangisi tadi nih. Ka'annahum auladuhu wa zaujatuhu wa ummuhu wa abuhu hadaru. Seolah-olah mereka semuanya anak-anaknya asli, bininya, mamanya, abahnya hadir endahu di sisi mereka, dan di sisi si pemuda tadi, dan menangisi si pemuda tadi. Melihat yang hadir berataan nikuitan, abah, anak, menangis-nangis berataan pulang menangis ini. Fathaba qalbuhu, maka terhiburlah hatinya melihat ada hadir berataan di situ. Nah, kabul kada hajatnya, hendak hadir. Berarti siapa orang ini? Waliyun min auliyaillah. Nah, diampuni dosa-dosanya. Wa qala, dan dia berkata si pemuda tadi nih, Allahumma ya Allah, la taqta'ni min rahmatika, jangan engkau putuskan akan aku dari rahmat engkau. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya engkau atas segala sesuatu berkuasa. Nah, wa wasala ila rahmatillah, maka si pemuda tadi meninggal dunia sampai kepada rahmat Allah,
dalam keadaan tohiran maghfuran, diampuni dosa-dosanya. Kalau nya tohiran dengan maghfuran itu berlain. Nah, kalau maghfuran itu diampuni. Kalau tohiran itu levelnya wali. Jadi orang bertaubat nih tuh, orang bermaksiat nih lah. Kita bagi tiga orang bermaksiat nih. Imbah bermaksiat, ada mau bertaubat, itu wala naramnya. Imbah bermaksiat, mau bertaubat, mengerjakan rukun-rukunnya. Nah, itu orang yang maghfur, diampuni Allah. Ada juga orang bermaksiat, mengerjakan rukun-rukunnya. Nah, tapi inya ada perasaan rasa hina, rasa bahagia benar nama Tuhan. Ini melebihi dari taubat levelnya yang disebut iftikhar. Maka selain dosanya diampuni, orang itu diangkat jadi wali Allah. Nah, gara-gara maksiat tuh. Tapi lu gak ada menjuruh bermaksiat lah. Ada. Ini gara-gara bermaksiat. Kalau orang bertaubat, tingkatan taubat ada yang membuat kita diampuni dosa. Tapi ada juga yang membuat kita bukan hanya diampuni dosa, tapi diangkat jadi wali Allah. Kenapa? Selain yang minta ampun, ada perasaan iftikhar, bahajat benar lawan Allah. Nah, ini. Fa'auhallahu ta'ala ila Musa alaihi salam. Lalu orang meninggal dalam keadaan titelnya, pangkatnya wali Allah. Jadi Allah Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, idhab ila mafazah. Kan kisahnya bahwa orang itu terusir di situ, Nabi Musa itu boleh kayak pelangkah ngampung sidin. Ada tahu kisah lagi ini nih. Jadi ujar Nabi Musa, idhab ila mafazah. Ujar Allah Ta'ala nih, wahai Musa, pergilah engkau ke tempat mengasingkan yang semalam nintu. Wa maudi'u kada, yang tempat semalam yang situ nah. Khut mata fihi waliyun min awliya'i. Sungguh telah mati di tempat pengasingan itu seorang wali dari wali-waliku. Nah, padahal orang ini kan ahli memaksiat. Fa'agasilhu, mandi'inya. Wa'kafinhu, kapani'inya. Wasali alaih, sembahyangkan. Ujar Allah Ta'ala. Falamma hadara Musa alaihi salam dalikal maudi'a. Lalu Nabi Musa kasih tuai hadir mendatangi ke tempat tadi nah, ke tempat pengasingan tadi. Para asyaba alladzi kana akhraduhu minal baldah wa minal qaryah bi amrillah ta'ala. Dilihatinya ayahnya ini yang semalam jenya. Yang dahulu aku usir. Ini orangnya. Nah. Imbah nintu pulang kita kajutai. Wa ra'a dan inya melihat al hural aina yabkuna alaihi. Di sisi pemuda tadi banyak bidadari-bidadari menangisan. Bidadari berarti diparabutakan bidadari, dikelilingi oleh bidadari tadi. Nabi Musa kan orang nabi melihat ya lo alam malakut. Jadi kematian si pemuda tadi disambut oleh bidadari dalam keadaan menangis. Baqala Musa alaihi salam ya rab amma huwa dzalika syabul fasiqul ladzi akhrajtuhu minal baldah bi amrik. Ini ya lo yang semalam pemuda yang ulun usir semalam tuh iyalah. Jadi Allah Ta'ala, kalau Allah Ta'ala, na'am ya Musa, ya ay, ujur benar. Walakinni rahimtuhu, tetapi dahulu inya kusuruh diusir, sekarang beda sekarang. Lain. Yang wayah ini, rahimtuhu, aku sudah menyayangi inya. Wa tajawastu anhu, ku maafi segala kesalahannya. Bi aninihi. Nah, ini garis bawahnya. Dengan sebab rintihan munajatnya. Pimarodihi waktu menjelang wafatnya. Nah, sedikit benar tuh waktunya. Sedikit benar, sudah merubah keadaan yang asalnya fasik jadi wali Allah Ta'ala. Gara-gara taubat dan iftikhar tadi. Wabipirokihi anwatonihi. Dan selain karenanya rintihan munajatnya yang luar biasa, ada rasa berhajat lawan aku, inya itu pun sebab pirokihi anwatonihi, inya terpisah dari negerinya, diasingkan. Wa anwalidaihi, dan inya terpisah dari kedua orang tuanya, wa auladihi wa zaujatihi, anak-anaknya dan istrinya. Nah, wa arsaltu ilahi hawra'a ala sifati walidatihi wa malakan ala sifati abihi, dan aku utuslah bidadari yang menyerupai mamaknya dan malaikat yang menyerupai abahnya. Rahmatan lahu ala madillatihi fi gurbatih, karena aku sayang lawan inya, karena inya dalam keadaan hina di pengasingan, terasing oleh kita. Nah, faida matal gharib, apabila orang yang terasing itu mengakui kesalahannya, iftikhar kepada Allah, berhajat lawan Allah Ta'ala. Nah, ia beki, maka orang tadi asal bujur-bujur iftikhar, terasing di kita kada dalam kawa yang diharap yang dipikuti kecuali hanya Allah aja lagi. Ya baki alaihi ahlus sama, maka menangisi atas orang tadi oleh penduduk langit.
wa ahlul ardi dan penduduk bumi rahmatan alaihi, karena sayang lawan orang itu. Nah jadi orang ini bila terasing hidup di kita, manusia mahinakan, manusia marimihakan, siapa-siapa kada kawa lagi kita hendak berucap ke situ, orang mahirani lawan kita, kita pang ahli maksiat, lalu kita ini berisi perasaan hina bener kita, pahinanya pang kita, maka dasar bujur pahinanya orang menghinakan berataan, lalu kita ini kada ada lagi baik pingkut berharap kecuali hanya kepada kasih sayang Allah. Ini yang disebut ibtikar, rasa ini yang dicari oleh orang-orang yang sudah mulai pinandul lawan Allah Ta'ala, rasa ini yang dicari. Nah si orang ini dapat walaupun meliwat bukan jalur beribadah. Jadi ujar Allah Ta'ala, setiap orang yang terasing, orang yang dihinakan, itu sebenarnya ditangisi oleh penduduk langit. Kalau penduduk langit saja menangisi, kaifa la arhamuhu, bagaimana mungkin aku kada menyayanginya, ujar Allah Ta'ala. Wa ana arhamur rahimin, sedangkan aku yang paling pengasih di antara para-para yang pengasih. Nah, jadi kesimpulannya ini nah. Tiga macam dulu lah. Yang di sini aja nah, pertama bila kita menggawi maksiat jangan kada bertaubat. Satu dulu. Jangan kada bertaubat. Karena taubat di penentuan penyelamat kita. Yang kedua, apabila kita bertaubat, bujur-bujur laksanakan rukun-rukunnya. Yang kedua, laksanakan rukunnya, ada penyesalan. Nah, yang ketiga, amun kawa levelnya lebih tinggi dari taubat. Adzullu wal ibtikhar. Ada perasaan rasa hina kita imbah menggawi maksiat tadi nah. Kayak duduk untuk kumpulan berataan. Kita perasa kita ini wali. Seorang ini wala, seorang pang wala. Kenapa? Aku pang banyak benar dosa. Nah. Maka yang kuharap, yang kupingkuti hanya kasih sayang Allah aja lagi. Kada ada yang kuandalkan. Kalau ada perasaan yang kaya ini, nah maka orang itu bukan hanya diampuni dosa-dosanya, tapi juga dicintai oleh Allah. Nah, idealnya, nah ini idealnya bang, arti idealnya tuh seharusnya orang yang beribadah baisi perasaan az-zullu wal ibtikhar ini. Kada mahadang garing yang kaya ini nih, kan mahadang garing ternyata kalau mahadang parak aur ternyata. Idealnya, arti idealnya tuh seharusnya. Nah kayak pian misalnya menuntut ilmu cangkal, beribadah cangkal, bewirid cangkal. Nah, pasanglah perasaan adzullu wal ibtikar di dalam hati. Maka kita dikasihi Allah, diampuni Allah, kada mahadang yang parak yang jion ini. Itu idealnya. Jadi jangan sampai ibadah yang kita laksanakan, ilmu yang kita tuntut, kita cangkal bewirid, itu malah membuat kita jadi musuh Allah Ta'ala. Bisa? Gara-gara ibadah banyak timbul sombong, sombong musuh Allah Ta'ala. Darinya. Gara-gara wiritan banyak timbul rasa paharatnya pada orang, jadi musuh Allah Ta'ala. Darinya. Nah ini nah, ada debisi wiritan, ada debisi amalan apa-apa, jadi wali Allah Ta'ala. Kenapa? Adzullu wal ibtikhar. Rasa hina, rasa bujur-bujur bahajat hanya kepada Allah. Kada ada lagi yang lain dipingkuti. Sama nang kayak kita banyak beramal, cuma kita kada mengikuti amal. Rajin menuntut ilmu ke mana-mana, kada mengikuti rajin kita. Yang kita pingkuti hanya semata-mata rahmatnya Allah. Nah. Wallahu a'lam.